Ke nukae va dzɔ? Ye wògblɔ nyae kple atamkaka vɔ megbea, eƒu asi akɔ gblɔ na wo be, gblɔ na ʋedua katã be, negba Mawu xo yeƒe gbɔgbɔ tɔgolo, adelãwo katã ƒe gbeɖelagã tɔgolo, adelãwo katã ƒe fia tɔgolo, si nye yewo ŋutɔ yewotse kokui ƒe vi Kokui ƒe ŋgɔgbevi tɔgolo naɖo fia ɖe ye megbe. Ne ye trɔ gba, Mawu yɔ ye gba, Mawu xɔ ye gba yeyi kɔƒea, tɔgolo natrɔ ɖu fia ɖe yae ŋutɔ ƒe awɔmezia dzi. Ke ne emegbe tɔgolo hã va dzo, Mawu yo va dzo anyigba dzia, yo tsia ke xe luʋɔ me nɛ, kplɔe kɔ yie, sa avɔ ɖe kɔme nɛ le yɔ lɔnu, kplɔe kɔ yie gakplɔe gbɔe dediea. Ne tɔgolo va dzoa, yotse adelãza naɖu fia ɖe tɔgolo teƒe. Ke ne ebe tɔgoloa hã gava ɖui vɔ, ye hã gava yi ɖe kɔƒea hafi wòagatrɔ ve ye viwo dzi. Gake gbeɖe, kpawo, yevi fui kple yewo dzidzimevi aɖeke mekpɔ mɔ Mekpɔ mɔ, mekpɔ mɔ aɖu fia le eƒe aʋadedzi dzi o, le eƒe fiaɖuƒe dzi o, le eƒe fiasã me o, le eƒe ŋkumegbe kple agbe ŋkume hã gbeɖe o. Enyae kponui gblɔ kple vevesese le ʋedua katã ŋkume kɔ ka atamu ɖe nyae wògblɔ ta be yeƒe vi, yeƒe ŋgɔgbevi Fui si xo megbe ŋkɔ be Gbeve. Woƒo ɖe nɛ be Gbeve menyea vi o, ava gblẽ vi ne vitɔ. Mekpɔ mɔ gba, mekpɔ mɔ tsɔ yewo dzidzime aɖeke naɖu fia ɖe yeƒe fiasã me o. Enyae mía tɔgbui Awɔmefia Kponui srɔ̃e gblɔ le ʋedua katã ƒe ŋkume ɖe Tɔgolo kple nɔvia Denaza ƒe dɔe wòtsɔ yi vɛ axo zikpuia vɛ atamue tɔ e kponue gblɔ eka tsɔ to zikpuia hafi va dzo yi kɔƒe. Enye eyae nye si. Ok akpe tɔgbui. Gake ke wòva dzɔ nenema hã be ezia mía tɔgbui gã atɔgoloa ya ŋutɔ eƒe zie. Ŋkata Melɔ̃ ɖe edzi tso gɔmedzedzea be o, ye ŋutɔ yeƒe aʋadezie ta yeaɖu fia, mewɔe o. Ye wònye be eva lé nɔvia kɔ ɖo fia vɔ, ya ŋutɔ li kɔ ɖo fia le eƒe aʋadezia dzi. Wònye be emegbe wòatrɔ agava xɔ zia va nɔ edzi, wòagatrɔ agayi ɖe tɔgbuia Delaja hã dzi. Nu ka ta afi ma, afi ma do viviti vie ne àte akɔ afi ma ŋua? Akpe tɔgbui. Ẽ, ye wòva dzɔ nenemaa? Enyuie ƒe dzidzɔe wòkpɔ ɖe yewo dɔtsɔtsɔ ta, eyae na wògblɔ nema le atamkaka me be ne yemu ziegba yi kɔƒea, yeƒe nuyɔvi gbãtɔ ya nye tɔgolo naɖu fia ɖe ye ŋutɔ ƒe ade, adekazikpuia dzi. Ne ya megbe hã, adelãdza naɖui. Ne adelãdza va dzo hafi wòagatrɔ va yeƒe zi, ye viwo gbɔ. Gake fui la, Ɖe yewo dzidzimevi aɖeke maɖu fia ɖe yeƒe aƒeme, yeƒe awɔmezia nu. Nu ka tae wògblɔe nenema ɖo? Dziku, dɔmedzoe kple vevesese ye gbe dzi nɛ ye wògblɔ nya ma kɔ ka atamu gblɔ kɔ to via Gbeɖe maɖu fia le eƒe afiasa me o. Ke nukae va dzɔ? Tɔgoloa ne ɖo fiaɖuge ɖe yɔade ka zikpui ma dzia, ne ɖu fia ɖe edzi le dogbonyigbo, manye ɖe wòlé nyuia kɔ ɖo fiae o. Gake nukatae Tɔgolo gblɔ be eye la yedzɔ kple fiaɖuɖu? Aʋadezi ɖekaɖekaɖeka wɔme wuieve dzie yezɔ kɔ ve yeƒe adekanyigba dzi. Ehlɔ̃ matɔ̃ ye do tso dogbowo me tso ŋɔtsi. Ehlɔ̃ matɔ̃ mawoe nye likeawo, adzɔviawo, lɔ̃ƒeawo, amladawo kple bataawo. Le hlɔ̃ matɔ̃ewo katã me yɔ fia, likiwo ƒe hlɔ̃fiagã tɔgolo, eyae nye amee si zikpuie le, aʋadezie le, Aʋadezi akuakua le ɖekaɖeka woame wuieve, hlɔ̃ ɖeke meke ɖi kpli o. Tɔgbi ke e, aʋazia katãkatã wogale esia alo ɖeka ma koe? Because le woƒe nuƒoƒo mea, na míenya be aʋazia ɖeka koe ye ma wogblẽ wògblẽ ɖe megbea ye woyi trɔ va kɔ. gakɔ vɛ. Fike ame wuieve la gatso va kɔ kpe ɖe ɖeka ma la ŋu. Fike ame wuieve la le tɔgbui. Akpe ne tɔgbui na nya nu nyaselawo nase nua me ɖeɖe na ma, zikpui ya dzi wòko nɔea kɔ ɖo fiɛ ɖoa, menye aʋadezi o, adekazie. Adekazie li, hozie li, trɔ̃zie li, hafi aʋadezie li. Le ziwo katã meyɔ fia, zikpuie nye zikpui sesẽtɔ kekeake amegbetɔ naɖu fia ɖe edzi ano du nua ye nye aʋadezi. Gake zikpuia dzi wòko nyuia ɖo fiɛ ɖoa, adekazie, adegbee wòƒo zikpuia le. Menye aʋae wòde o, adekazikpuie. Ele vovo ne av, e, aʋadezi. Adekazie li, hozie li, etrɔ̃zie li, aʋadezie li. Xeya gblɔm míele be wòtsɔ ko nɔea kɔ ɖo fia ɖe edzia, adekazie menye aʋadezi o. Tɔgolo zɔ kple ye ŋutɔ, eya ŋutɔ ƒe aʋadezi wuieve, ɖekaɖeka wuieve yi wòkɔ ɖo ta ne viawo. Ɣetsi ekɔ ɖo ta ne viwo, wokɔ tso ŋɔtsi kɔ ve ye ŋutɔ ƒe adekanyigba dzi. Zi wuieve mole Likiwo ƒe ŋkɔ me egbegbe, le Tɔgolo ƒe dzidzimewo me egbegbegbe, ɖikeke aɖeke manɔmee. Ok, eh, akpe tɔgbi. Ta ne wònye be ezi wuieve mawo katã li va de asi ɖe gbe, ke nu ka tae moti zã woƒe dometɔ ɖeka kɔ enui eh, enui la kɔ ɖo fia ɖe edzi gake wòdze be woazã eh, adekazi kokoko akɔ enui la kɔ ɖo fia ɖe edzi? Nu ka ta wòva nye nenema tɔgbi? Akpe tɔgbi gã, ebie biabia ŋutɔ. Ebie biabia mako ŋuti na wò. Aʋadezi nye zi yi ke womekɔ ame bubu aɖeke sa ga kɔ ɖo fia ɖe edzi o. Elabe aʋadezia kalẽe nèvea wɔ. Wɔgbee nètsɔ vɛ ase vɔe. Yemayi tɔgolo nɔ dogbowo dɔm be no yi nɔ vɛ wɔ aʋa wɔla mɔ gbagbe akɔ vɛ yeadzraa. Tɔgoloe nye aʋafiagã, Tɔgoloe nye ɖusifiagã, Tɔgoloe nye adelãwo katã ƒe fiagã, Tɔgoloe nye adelãwo katã kplɔla. Medina be yeakplɔ ye nɔvi dogbɔwo ava aɖoa dzo me kpli wo o. Ta ne woyina nenema, etrɔna wo, dzia teƒewo bena ɖo. Eɖoa yi ɖeka pɛ ko yina ɖe aʋagbedzi. Yi ɖeka pɛ ko yi gava kpe aʋa kple dukɔ blibo. Gake tɔgolo nye ayedzela aɖe be ne ye yo yi aʋa, aʋa yi ke agɔkɔlie dɔwo be woava awɔ kple mía nɔvia Nago tso Nɔgo ƒe dzogbe. No yi nɔvia dzewo dzi woawɔ aʋa kpli woaxo zi woaxo woalé amewo vɛ gbagbe yeadzraa. Ne ezɔ nenema, tɔgolo medina be yeakplɔ ye nɔvia dogbo woayi woava woava ku na ye o. Ta tɔgolo dzia nɔƒe be no doa gbɔ medza ko dzina teƒewo bena ɖo. Yi ɖeka yi ge ne ƒe tɔe ƒe ʋu ƒe nu yi ɖeka yi ge ke amemewo wòkɔ amewo ke wòdo kpli wo be woayi aʋa. Wogbagba gatrɔ yi ɖe agboa me le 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 agboŋudzɔlawo ƒe manyamanya me hafi abe ɖe woƒe ŋka agblexɔwo me keŋ. Tɔgolo ɖeka yi ge akuɖokui ase vɔe. Eya tae wònye ɖusifiagã ɖo, eya tae wònye kalẽtɔ ɖo, alo eya tae wònye adelãwo katã ƒe gbeɖela gã ɖo. Ne fi wòɖo aʋa, aʋagbedzi aʋa sẽ lea, edoa gbe xɔlɔ̃wo nye kpɔ̃, wokpena ɖe eŋu wowɔa aʋa. Ye aʋadetrɔ aɖewo hã le esi. Nenye be fie woɖo yi wòglo be tɔgolo na hiã na kpeɖeŋua, etie dɔ gbe anyigbanyigba kena. Amewo doa go tso wo me, léa tu kple blaa tu kple gbaza kpena ɖe tɔgo ŋu wowɔna aʋa wòɖuna dzi. Wogaɖea mɔ, doa gbe anyigbanyigba gakena, wogatrɔna dzona bɔbɔe. Aʋa detrɔ ma le tɔgolo dzi egbegbe le yɔ deka anyigba dzi le aŋlɔgã. Ta tɔgolo la Dzɔ kple kee wònye. Ta zikpui ya gblɔm míelea, edeka zikpuie nye dzi ye ke wòko nɔe kɔ ɖo fiɛ ɖe edzi. Gake zikpui susɔewo nye aʋadedzia, mate ŋu ako nɔe aɖo fiɛ ɖe aʋade, elabe nɔea meda aʋa ne woakɔe aɖo fiɛ ɖe aʋadezi dzi o. Tɔgbui akpe. Gbeɖeka ke wòva nye nenema, eva lɔ̃ ɖe edzi. Ezia atɔgolo, tɔgbui, tɔgbuigã atɔgolo ƒe dzidzimeviwo wole Ezi ma ɖum va de asi ɖe egbea wole fia ɖum le edzia alo va ɖe asi le eŋu? Tɔgbui akpe. Biabia ŋutie kɔ. Tɔgolo ƒe viwo be yewo la dzɔ kple kee yewonye le fiagble me. Yewo la dzɔ kple kee yewonye le fiagble me. Yewo tɔgbui tɔgoloa, yewo fofo tɔgolo ye ko ye ŋutɔ ƒe adekazikpui ko nyuia kɔ ɖo fiae. Yewo la aʋadeziwo le yewo si. Aʋadesi sesẽwo le yewo si, aʋadesi akuakuwo, aʋadesi vɔvɔ̃wo, aʋadezi kuakuwo le yewo si, aʋadezi adodoewo le yewo si. Yi dzie yewoɖua fia ɖo, ke menye adeka dzi o. Togolo ƒe viwo ƒu asi akɔ be gbeɖe yewomaɖu fia ɖe zikpui ma dzi o. Zi ale si ke yewo fofo Tɔgolo ŋutɔ melɔ̃ le gɔmedzedzea me ke ko ɖokui kɔ ɖo fiɛ ɖe dogbowo nu o, ɖe yewoade ka zikpui dzi o, ye gba yewo viwo yewoaɖu. Ao, zikpui ma menye zikpui na yewo o. Fiazikpuie yewoɖua fia ɖe edzi, menye ade ka zi o. Ta Tɔgolo ƒe viwo tu afɔ zi ma be yewomaɖu fia ɖe edzi o. Ade ka zikpuia, yewokɔe ne yewo nyuia kple yewo dzidzimeawo. Yewo la, fia mee yewonye, kalẽe yewowɔna Eyi aʋagbedzi kɔ aʋadezie gbɔ nɛ. Aʋadezi dzie yewoaɖu fia ɖo. Akpe tɔgbi. Nukpɔlawo, akpe be miegale dzi ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Mazã mɔnukpɔkpɔ ya ade akpe ne Nusilin's eƒe English Dictionary elabena enye dictionary yi ke nye dictionary tɔxɛ aɖe le xexea me katã nogo. Wowɔe ɖe eʋe me alo ʋegbe kple Englishgbe me ale be ame yiwo ke le ʋegbea srɔ̃m le yunivɛsiti o, le senior secondary school o, eh, JSS o, afi sia afi, ame sia ame yi ke be yeasrɔ̃ ʋegbea ko, midze agbagba ne miadi Nusilins eƒe English Dictionary. Mazã mɔnukpɔkpɔe hã mada akpe ne em, Kinlaye ye nye ame yi ke le kamera ƒe megbe hafi míeti va miaƒe mɔwo dzi mie míakpɔm. Ta tɔgbi kafi mía atso le anyinɔƒea, e, mabia be ke ezia ɖe meke wole ɖum va de asi ɖe egbe e, adezia la si ke atɔgolo kɔ enyuia kɔ ɖo enu hafi egbe enyuia megava li o. Ame kewo nye amewo le ɖu me. Akpe tɔgbi ye wògblɔe nenema ko ezia ɖo ehlɔ̃ me tɔe dome si ke nye adzɔviawo, likewo kple batawoa. Tɔgolo ƒe viwo la, woɖe asi ɖa le zia ŋu. Ta zia va le adzɔviawo kple batawo dome. Ŋkatae wòva ge ɖe batawo gbɔ ɖo? Adelã dzẽ ke wokplɔ kpe ɖe tɔgolo ŋu wòlé yɔlɔnu wòkplɔe yi gakplɔe gbɔea? Yi hã yɔkpe dadae nye be wòaɖu fia ɖe awɔmezia dzi nenye be enyuia meva li o. Ke nyuia va dzoa, tɔgoloe atu asie be yemaɖu fia o. Ta ye wòkpɔtu ƒe vi aɖe alo dzinu vi aɖe ye nyuie nadzɔ anyigba dzia, tɔgoloea du kpɔe xoxo le yewo vodugble me alo yewo vogble me alo yewo vodugble me. Ta tɔgolo de tse dodo anyigba, te dzodzo anyigba dzi ne nyuiea, dzinu tɔ tutu koeko tɔgoloa e nyuiea va tro megbe. Ke ye wòtro megbea, wova nɔ tɔgolo dzim. Amewo kpɔe be edzo anyigba dzi agbagbe alo kɔ dzo anyigba dzi megbe na ƒu ƒo ge tso ŋuti ne be mɔɖeɖe anɔ fia mie dzi yi ge. Ke fima godzia, ye wònye tɔgolo ƒe viwo hã be ao. Ne yewo fofo melɔ̃ ɖui o koa, yewo hã yewo meɖui. Ye fofoa adeka zikpui ye ŋutɔ fɔ ko nyuia ɖo fia. Yewo la ʋa de zi dzi yewo ɖua fia menye adeka zikpui o. Nokɔe na yewo tse adelãza. Te ye kponue mu zia, adelãdze va ɖu fia ɖe teƒe. Ya adelãdza ŋgava mu zia o gatrɔ va kpo enuya kponue ƒe viwo gbɔ. Fima godzi wòle wo shi tso adzɔviawo va yi ɖe batawo va se ɖe egbe. Akpe tɔgbi ta nukpɔlawo míele mia se ge ɖe afia gake míegagbɔna edzi yi ge míayi dzi ayi dzi ayi dzi eva de asi ɖe afi yi ke ŋutinya la eva wu nu ɖo. Ŋutinya la edidi midze agbagba ne wonye be edi be yease enyaa me tsitotsitoa ke midze agbagba ne miadi agbalẽ yi ke tɔgbi ŋlɔ si ke nye Atɔgolo ƒe ŋutinyagbalẽ, Atɔgolo ƒe ŋutinyagbalẽ, midze agbagba ne miadi agbalẽ ma ne miake ɖe eŋu. Ta tɔgbi, ne ame aɖe gahiã na agbalẽa, woƒe kaƒomɔa? Ye nye 0242137967 alo 0264169231. Xemee nye kaƒomɔ dzesie ke nàte ŋu akɔ kpo agbalẽ aƒle bɔbɔe. Gake ne èle aƒea, nàyi ɖe simɔ akpa ɖe bookshop le aŋlɔgã. Gbalẽa le afima gbɔsɔsɔ ɖe sia ɖe ne hiã, akpɔe aƒle bɔbɔe. Yo akpe, ŋkɔnye nye Christian Aɖiabɔ alo Civist nye ŋkɔnye, ta mi kple mi nɔ dzi mianɔ ɖeka me kple mi le Ʋenyigba TV dzi.